Evet, Didim bildiğiniz gibi daha çok evvelden İngiliz turistlerin, Britanyalı turistlerin ağırlıklı olarak tatilini geçirdiği bir yerde ama son yıllardaki tüm turizm camiasının, Didim'de yaşayan turizm camiasının desteğiyle, yoğun çalışmasıyla aşağı yukarı 40 ülkeye hizmet eder duruma geldik. 27 bin yatak kapasitemiz var. Bunun 14 bini, tahmini 14 bini Turizm Bakanlığı'na bağlı işletme belgeleri olan otel ve tatil köyü nitelikli tesisler. Geri kalan 13 binde belediye belgeli tesisler. Yani 5 yıldızlı otel veya tatil köyünden eski anlamda sevimli olarak bildiğimiz, gördüğümüz pansiyonlara kadar, ev pansiyoncularına kadar geniş bir yelpazeye hizmet ediyoruz. Hizmet veriyoruz. Genelde yaz ortalamamız %90 civarında geçerdi. Ayrıca 3000'in üzerinde halen sürekli olarak gelip tatilini burada geçiren Britanya vatandaşının evi var. Onlar zaten bizim lokomotifimiz, özellikle bu yıl kriz döneminde kendileri Nisan'ın 15'inden itibaren gelip evlerinde kalmaya başladıkları için özellikle İngiltere'de Türkiye'deki sadece Didim değil, Türkiye'de büyük bir sıkıntı yok algısı çok önemli bir şekilde bu yaratıldı. Bunlar bizim turizmimizin gezi kahramanları. Onun dışında tabii ki çok yerli turist çekiyoruz, çok yerli misafir alıyoruz. Gerek yazlık evler gerekse de otellerde konaklıyor bu misafirlerimiz. Tabii ki çok güzel koylarımız var. 14 tane mavi bayraklı koyumuz var. Kendi bütçenize göre her anlamda gerek otelde gerekse de dışarıda tatilinizi geçirebileceğiniz, bütçeniz ne olursa olsun size hizmet edecek olan nitelikli tesislerimiz ve işletmelerimiz var. Onun dışında tabii bu yıl biliyorsunuz Türkiye'de büyük bir kriz var. Didim bu krizden çok fazla etkilenecek olan ilçelerin arasında gelmiyor bence. Şu an doluluk oranımız da nitelikli tesislerde %60 ile %70 arasında. Ama tabii ki sadece Didim'de bu krizin daha az hissediliyor olması bizim üzüntümüzü turizmci olarak gidermiyor. Ama kısa bir zaman içerisinde akıllı bir planlamayla sadece günü kurtarıcı, krizi atlatıcı değil, bir daha bu tip krizlere düşmeyecek, özellikle ülkemizin imajını bozmayacak bir takım dış politikalar da üretirsek, bunları da hayata geçirirsek sadece turizm değil, Türkiye'nin her dalında çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Apollon Tapınağı şu an içinde bulunduğumuz yer çok önemli bir mabettir. Aynı zamanda bu dünyanın 3 kehanet merkezinden en önemli yaşayan 3 kehanet merkezinden bir tanesidir. Tarihi çok eskilere 3000 yıl evveline kadar dayanan ama hiçbir zaman için maalesef bitirilememiş, yangın, sel, istilalarla hep yarım kalmış olan bir mabettir. Burayı biraz daha ön plana çıkarıp Didim'in ve Türkiye'nin imajında daha önemli bir noktaya oturtmak istiyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız var. Burası birinci derecede arkeolojik sittir. Biz tabii ki burada yaşayan bir köy de olduğu için üzerinde Bizans'tan tutun Osmanlı'ya kadar yaşamış kadim toplulukların yaşadığı bir kenttir aynı zamanda. Biz buranın mücadelesini veriyoruz. Kentsel arkeolojik site eğer çevirebilirsek, burayı biraz daha yaşanır bir hale, güncel yaşantının içerisine sokabilirsek sanıyorum buraya daha iyi sahip çıkar ve daha iyi tanıtırız. Didim'in tanıtımında, tarih tanıtımında özellikle çok önemli bir noktalardan bir tanesi. Biliyorsunuz hemen yakınımızda Millet ve Priyan var. Millet de Avrupa'nın en önemli ve ilk şehir devletlerinden bir tanesidir. Priyan de hakeza öyle. Yani Didim'i kısaca özetleyecek olursak tarihi ve coğrafyasıyla, doğasıyla turizme iyi hizmet veren Türkiye'nin ender ilçelerinden bir tanesidir.